En tas diferencia ki bo ta yam'é, bo por yam'é BTW, bo por yam'é BBO onder grens, e e problema ta kon bo ta implement'é. I loke ta pasando awo, e manera ku nan ta implement'é, nan ta limitando kiko bo por trek af. Esei ta e diferencia. Ku BTW, un sistema di BTW, bo por a trek af tur loke ba paga inicialmente na grens, bo por trek af di loke bo debe despues na na impuesto pa motibu ku bo a kolekte fe bo fe bo kliente. Anto e diferencia ku awo BBO na grens ta ku nan ta limitando kiko bo por trek af, keme nan ta lagando afó hopi ehèmpel di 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 kos ku bo no por trek af. Mi ke duna un ehèmpel, si bo ta un dus ni papia na di horeka ainda, si bo ta bende buki, mi ta un pakus chikitu ku ta bende buki. Ora mi ta importá buki, den e sistema ku nan ke implementá, mi por trek af loke mi a paga na impuesto ora mi a importá e buki, esei mi por trek af di loke mi debe despues. Pero mi no por trek af ora mi importá rèki pa mi pakus òf ora mi tin mi mester importá un forklift pa mi warehouse, esei mi no por trek af. Dus mi gastunan ta subi. Si mi gastunan ta subi, nan ta por resultá den preis. Nan kontesta semper p'esei ta no, e ta un omzetbelasting. Wèl, ora bo a pone na grens e no ta omzetbelasting mas, pa kuminsá. I pa di dos, tur hende sa ku e manera ku komersio ta traha ta, bo tin bo lista di gastunan, anto bo tin loke un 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 komunidat ta willing di paga pa algu. Den esei i ta i e bo mester hasi un entrada. Asina un komersiante ta hasi su entrada. Un komersiante ta traha duru, un komersiante ta riska su plaka p'e tin un entrada, p'e paga su debenan, pa e tin un entrada. Dus semper bo ta kita loke bo a gasta di loke bo a gana. Dus e ora preis ta bai subi si mi gastunan ta subi. No por no por laga hende kere ku preisnan no ta bai subi. E mesun ehèmpel bo por hasi ku un un pakus ku ta bende buki, e mesun bo por hasi ku un pitseria, un restaurant mesun kos. Restaurant ku hotel no mag trek af. Ke men tur esakinan ta èkstra gastu ku nan tin pasobra en bèrdat loke ta ta kosta mi pa importá awor ta bai kosta mi 7% mas. I si nos papia di di kompania hopi chikitu, kòr nan a papia di kòr. Kompanianan hopi chikitu, laga nos bisa mi tin un mi ta importá jus. Úniko kos ku mi ta mi ta un un kompania chikitu di mi so mi ta importá jus. Awor nan a bisa esei ke men ku ami mester paga BBO in de grens pa e jus ku mi ta importá. Pero ora mi bai kobra e kliente, E BBO ku mi ta kobra e kliente, esei mi mag keda kuné. Esei ta e diferensia. P'esei nan ta bisa ku no, e ta oké. Pero loke nan no ta menshoná ta ku e e pai e e e kompania chikitu ei ántes no ta ta agregá e 7% riba e preis, pasobra e ke laga e preis mas abou pa e komunidat por afòrt e djus, por kumpra e djus. Dus awor e ta forsá di hinka e 7% ei riba su preis, el a hasi su djus mas karu. Dus sa loke mi ta papiando di dje ta ku kos ta bira mas karu pa komunidat.